dengan santainya ya. Wow, ternyata ini Ranger. Disusul di belakang ada Poldeso Hunter ya. Wow, mantap. Mantap, Om. Mantap. Mobil penyemprot air ya. Biar nggak terlalu ngebul. Dan disusul ada si oren turun ya. Dan katak hijau ada di bawah, bosku. Katak hijau ada di bawah, bosku. Ada Hino lagi yang menuju ke puncak ya. Dengan santainya ya. Wow, ternyata ini Ranger. Disusul di belakang ada Poldeso Hunter ya. Wow, mantap. Asik. Mantap, Om. Oke. Disusul ada Poldeso ya. Hunter. Oke, bosku. Cakrabuana.
BJ ya. Dan ada si Lohan. Pak. Turunan ini memang terkenal dengan kecuramannya ya. Oke, nih si Oren naik bawa kapsul ya. Si Oren mulai cari jalur ya guys.